kulitnya masih ada yang masuk. Ini sebenarnya bagus banget loh sahabat buat batuk ya, apalagi kan sekarang musimnya batuk. Sekarang saya mau coba buat kecap campur jeruk nipis untuk obat batuk, insya Allah. Mulai eksekusi, biji-bijinya dibuangin biar enggak ketelak. Sepedanya kelihatan. Nah, ini terus kita ambil airnya saja. Nah, ini masih ada yang masuk. Ini sebenarnya bagus banget loh sahabat buat batuk ya, apalagi kan sekarang musimnya batuk, lagi musim-musim batuk. Saya tuh sampai pernah 1 bulan itu batuk nggak berhenti-berhenti, udah pergi ke klinik, bolak-balik ke puskesmas juga, tapi itu nggak sembuh-sembuh. Dan waktu saya minum ini cairan larutan kecap sama jeruk nipis, alhamdulillah qadarullah itu udah langsung sembuh dalam 3 hari. Jadi 1 bulan saya batuk itu saya hanya minum larutan jeruk nipis sama kecap, itu alhamdulillah langsung sembuh dalam waktu 3 hari. Jeruknya udah selesai. Sekarang kita kasih kecapnya. Kecapnya boleh apa aja ya teman-teman ya. Kebetulan saya pakai kecapnya ini dari tadi jeruknya 3 gelondong, 3 buah ya jeruk yang besar, sama kita campurkan kecap. Ini sebenarnya bagus juga sih, bukan hanya untuk yang batuk aja, untuk yang sehat juga nggak apa-apa, bagus karena ini kan untuk menjaga daya tahan tubuh ya, apalagi cuaca lagi kurang bersahabat sekarang. Jadi nggak masalah kalau seandainya kita minum jeruk sama kecap untuk menjaga daya tahan tubuh. Seperti ini ya teman-teman, kalau udah jadi boleh diminum sesering mungkin sih. Kalau teman-teman merasa pengen gitu biar ada suplemen yang masuk, ini kan mengandung vitamin C juga ya, bagus untuk kesehatan badan ya. Semoga bermanfaat tips saya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.